no te desesperes. La lluvia viene. La lluvia viene. Aunque el sol esté afuera, Jehová va a llover sobre ti. La unción viene sobre ti. La nube viene, Sama. Rebrasada. Hay alguien que adore a Dios. Hay alguien que adore a Dios. Hay alguien, Dios mío, siento gloria. Mire, no te desesperes. Viene la lluvia. Viene el agua. Yo siento los ríos. Yo siento la lluvia. Mire, ¿sabes por qué tú estás desesperado? Porque tú estás viendo el solazo. Estás viendo con los ojos naturales. Está escuchando con el oído natural. Pero el que ve con los ojos espirituales, aunque haya sol, él ve un nublado. Hay alguien que adore a Dios. El que ve con los ojos espirituales, aunque haya un solazo, él ve un nublado y dice: la lluvia viene de camino. Mi lluvia viene de camino. Mi aguacero viene de camino. Jehová va a llover sobre mí. Jehová sama. Jehová va a tronar sobre mí. Hay mucha gente con la unción de acá. Acá está viendo un solazo, siente. Acá dice: no va a llover por ningún lado. Si no llueve, hay escasez, no hay agua. Acá está viendo un solazo. No va. Vamos a seguir en mi serie. ¿Y sabe qué le dice Elías? Tranquilo acá. Que aunque tú estás viendo solazo, yo estoy escuchando la lluvia. Aunque tú estás viendo un solazo, yo estoy escuchando mi lluvia. Y alguien que adore a Dios, dile a alguien: yo estoy escuchando mi lluvia ya. Aunque tú veas un solazo sobre mí, yo estoy escuchando la lluvia. Yo estoy escuchando un nublado. El problema de mucha gente es que ellos quieren que Dios llueva sobre ellos, pero nadie quiere empujar su lluvia. La gente prefiere la lluvia de otro, pero nadie quiere empujar su nublado. Hay alguien que adore a Dios. Y el profeta le dijo: acá vete, que una gran lluvia se escucha. Y era un profeta de Dios, pero la Biblia dice que se metió en una cueva y puso su cabeza sobre su rodilla, empujando la lluvia. Hay alguien que adore a Dios. El sol estaba clarito, pero él estaba empujando su lluvia. Hay alguien que adore a Dios. Dile a alguien: sigue empujando tu lluvia. Aunque no vea nada, sigue en los silicios, sigue en el altar, sigue buscando a Dios, sigue empujando tu lluvia. Hay alguien que adore a Dios. Sigue empujando tu lluvia. Aunque Dios diga que te va a dar algo, si tú no empujas lo tuyo, no lo vas a recibir. Si Dios te dio una palabra, tú te sentaste a esperar que esa palabra se cumpla, va a pasar 20 años y nunca va a ver la palabra. Pero si Dios te dio una palabra y tú dices: voy para el altar a empujar esa palabra, hasta que Dios no cumpla la palabra, no salgo del altar. Y alguien que adore a Dios: hasta que Dios no cumpla la palabra, no suelto el ayuno. Hay alguien que adore a Dios: hasta que Dios no me cumple esa palabra, no suelto la oración.